Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj Wam wyrządzę o tym, co familia rządzi przy grobie, jak się zędzie roz do roka na Kierchowie. Dyski tak jest, że familia nie widzi się cały rok, nie widzimy się, mijamy się kańsikej w magazynie, kańsikej se zadzwonimy. A potem, jak przyjdzie wszystkich świętych, to naroz familia, no ta kapkę udowo, że się wszyscy mają radzi, ludzie udowają, że żykają, no a jak je na ozajst, ja nie mówię, że dycki, bo przychodzą ludzie na Kierchów, co by pożykać, ale większa część ludzi idzie na Kierchów, z Krystego, co by się podziwać na kwiotki, co by się podziwać, jako kto je obleczony, jaką kto mojakle, kabot, mantel i tak dalej. Co wyrządza familia na tym Kierchowie, nad tym grobem, to wam tutaj takie przykłady teraz rzeknę. Podziwiaj się, jaki ta baba ma pstrokaty mantel. Ten Staszek z Kopca, jak on się postarzył. Ty, to je ta Hanka Kulino, albo się mi zdo. Podziwiaj się, jaki masz zmazane budki. Prawiła, że ci, co byś ich opucował. Pomknij ten kwiotek barży do zadku. Pomknij ten kwiotek barży do przodku. Szumne są ty kwiotki latoś. Nie spol się, jak będziesz rozżygał świeczkę. Jako się moż, użech cię nie widział cały rok. Podziwiaj się, jaki ty litery na tym pomniku są szpatne. Nie wlazuj do bagna, bo se budki zmarzesz, pójdź tukaj na trowę. Zaś żeś zapomniał maszynki, jako teraz różnymi świeczki, ale dyć przeca wszyscy stanymy, placu tukaj je dość. Ni, tą większą świeczkę dej tukaj bliży. Ten czerwony kwiotek dej bardziej na bok, bo nie widać napisów. Szpatnie je dziś opadze, a wszędzie je tela marasu. Podziwiaj się na tego chłopa, on je na isto ożrały. Ten biały kwiotek musiała Mania kupić. Tuż kaj idziesz, doczkaj, jeszcze kapkę postojemy. Kogo to jechanej ten kwiotek? Czemu to nie gore? Wiela żeś dała za ten kwiotek. Na 20 złotych. I opatność. Jaja, chnet będzie Mikołaj, godni święta, a zaś nowy rok. Tam oto je jeszcze trowa. Żaden nie wytargł. Ten wiater te kwiotki pobulo. Uwidzicie. Podziwiaj się, ta Zofia już je pół drugiego roku pochowano, a jeszcze jej pomnika nie zrobili. Oto w Konzumie były te świeczki po 5 złotych, to żech kupiła 20, bydą aj na rok. Tuż, nie sturkej mnie. Szumną moż to jakle, wiele żeś za nią dała. Ten biedny kwiotek na isto kupił Józef. Tuż dobre, idymy, bo tutaj nic nie nastojemy. Rostomili, tak to je. Idziemy na ten Kierchów, idziemy pożykać za tych naszych umrzików, tych co pomrzyli. Jedni żykają, drudzy inkszych obrządzają, a ja wam powiem tak od siebie, że czy tam stoimy, czy tam żykomy, czy tam obrządzamy ludzi na tym Kierchowie, to tym umrzikom już na isto nic nie pomogemy. Oni se już tam spią, mogą się z nas śmiać, jak ktoś wierzy w jakie życie pozagrobowe, że idziemy tam poobrządzać, podziwać się, jako kto je obleczony, jaki kto ma kabot i mogą se z nas robić błozna. Tuż na rok se dowejcie pozór, nie dziwejcie się na ludzi, ale raczej się dziwejcie na ten grób, pospominajcie se tego umrzika, a raczej nic nie rządźcie. Rostomili, jak macie radzi to moi drzistani, to dejcie mi palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał, tam macie po boku mojej głowy takie 2 obrazki, tam się możecie podziwiać na film, co się wam może spodobać, a drugi obrazek to jest taka pytka, co byście ten mój kanał subskrybowali. Dzięki piękne, miejcie się fajnie.